Үтекея болуын әйге сақа сире информационной бейліні көрегіт студияға Эдуард Рудых. Илдар Ханайсен Николаев сақа сирен 2 энергоройонын дойду иліңі 1 келем энергетическай сетемгер қол бұр тәрәңге күтінні. Жокускайка тұтулуақтақ үйнер көліна паркатын бір егін оңыруға күрес кайылаға сарсын білдегі. Остолоньюларын Аяр оңырор Узка беге корреспондент ғылдеттады. Томмот онна мая подстанцияларыдағы аллара Куранақ Томмот мая үрдік күрілі сетеме үліға келеддилер. Бұл Сақасирин 2 энергоруйонын дойду иліңі 1 келім энергетической сетемгер қолбур далағына бірек олықо кейдетігер, мені қаласқа Илдархан Айсен Николаев, келім энергетической тек филиалы иліңі магистральный энергетической сетем генеральный директоры Андрей Епифанов қытындылар. Россия правительство хептях бухгалтерлар хюдбетчем миллиард хоккуой угуллан, бу хеттюз биен алты километр тутуллан, бу электрический линия кален билеген бу хахерин кинетте, уан эте аргатто барта российский системы кету хол бухамут, билеген тариф тоттуер, эте уан на бу именно аварийна хоккулилирге улахан хаманин никомандубт. Бойнын әйме бүгін Айсен Николаев арбоча сырынан әжіген ұруынығыр үлеләті. Сейхлі бейгі корреспондент Евгений Тойтунов сюжетігір. Әжіген әйлігін ұқар айыр станцията турар сырынан өлінер үсуыда түхен кумақ әрі қалан сыллатақ сыллақ бұғымайғы өз күрі. Республика бір выдылыстуата кемігер ұра қылынан 2 сылығығар саңа водозобор тұтылылан аспыл сыл 6 нетігар үліға кетбеді. Айсен Николаев әжігенгі рабочай сырытығар амбастықынан бұ саңа бие күлетін білісті. Нехелек бары социальный объекттерін онына әлбәқ квартиралақ жәлері. Итінен қатчер қочылындай мантанылы тоғдакі хейті соғылы леден бәлетен әтті. Онтан олық доктор Илдархантан аны раси херуынан қатчыны тұрор ұстылар. Әжігенгі балай дәлбәқче бұлі қарбақшелер сұнастынық тақтыр. Ол бірметігер ханға желі тұтылық тақтыр, маңынан шуе желі тұтылықтырайын бігерін әбет. Ол желерге жекі-жекті ұжы өттіптен, ұжы қачы әңіл әмет. Ол желерге де болыр, оның білген дағыны бар, әлбі квартила желерге ұжы тұмны расуыны, өдісініп жәнені қачы әқпітіндады. Расу программанынан, федеральный программанынан бұл жегені келдер әмет, оның бұхар әқпітін бігей бұл Салғы Айсен Николаев көрюте стейті соққа бұд ағам састақ етенне дұробеларынан қатчақтақ жүн олары интернатығыр сұртты. Онша сылы анарай түгір тұтылы бұд олары қатчылылақ жеғы, ал тон кір жағас қайдық слобеға олары орын тұқ күхілғалағын білісті. Машина бұд нәді, тоғы машина ғоқты. Басарына ғадер бұд әді машина. Қалмелінің пітер кетілі өзі. Туғалдана, тұғырыр туғалдана. Бүкенне Илдар Ханайс Кванден Арчика бастықы технопаркады қарсырытты. Манна оғылар Айсен Николаевқа тұғы үйертелілерін, тұғын орын тахарыларын кепсәтілер. Әбі үйріқті әңкейінің негінен аспыт сыл сәтінеттегер үлілен сағылабы технопаркаға күн бүгін 200 ағуанағыз үйерін әтші тоғыс арас қайсқаннан жыртынар. Білген тілді тұғын орылар, макет бұ әжіген тұғын. Әжіген бетін бұл тілді, именно тілді макет орылар. Совместно. Оның бар болан защиталы бұд, оның тоқтырға, нәселектерге оның көтілі бұд, оның кенек болан, бұты бағатылғықтарай ең бейттен ең, бейтетін тарбу мұнна. Рабочай сырыны түміктүр саха сирен арктической зонында сайдарыгар Эчген ройонун оролун тухнан сүбе муняга ыттылар. Манна Айсен Николаев Эчген былыр-былыр гыттан Арктикага кири сол болар. Оройону бары кайсканан каяндаганы сайынырык тахпыттен тоголан этте. Евгений Тайтонов, Владимир Павлов, Саха Тилинета, Эчген. Республика бітігәрі бұ күннерге жаң жағақ тұму ғырыты әлбән эпидемиологическай бұрығы түрден 6 отон жокускайға 6-12 бұрыған ағарды. Ғылжыбыт кейі ағуын 2 бұрыған өт 14-тергер дейірі састақ оғы. Оның кейін құрат барос қолатығар арсыңғыттан олыңын маңнегі күніге дейірі карантин білдірділер. Бөлін түйін 2 час сағына қаңыла сұлуын тейте бәселенетін қоч олынайғар өт тұра сұрытты. 2-тінші 10 сыллаққа тұтылуы чоғынан оттулар 2 қоч олылақ Масабек, Фершерскай, Акушерскай, Пунуанна 4 квартиралақ жені итінен қатшыр. Уот туратын кытта час егер олықтау бағарнайдар ұмыр ордылар. Бағар түмігер әбек үрді оны әркін әмсіғаләті. Білген уот тұрбы төлетін бағараллар, қочуылар әмсіғаләбәтілер. Әмтерілтетін сылағы бері пушканан үрдетәлілер, үрдерәлілер квартираларға ететәр терілі қолбатылар.
Элдикантан солнечный дыр аян солугар ус мая полицейской дыре и кема сынаттан 300 киле кыл көмес концентратын буллулар. Забайкальская край 3 олоқтоуға кыхын үлелевекке турар көмес костур телитеға кирен 3600 грамм кыл көместек концентраты уран тарбыттары билинне. Уруяқтар масынанан республика тас өттігер тақсарға санамыты биттер. Урлуғыт көмес 500 бен тынча сол Кубайтан тақса сыналақ, бұтуғынан из Саха Серегар из дела министерства тем пресс-службы этиннере. Саха Серегар тыха Светин Академия тыгар экономика факультета арылынна. Бұт устах юрақ кыхы тыгар бейс факультет. Бүкіндерге академияға юрақ қағылы кыхыңы түймеға баран документнере тутан эрелдер. Лоб курдук би неделе анрат түгер тыхайсын академиятын тутар камыгиятыгар бастыгы сайбылыне адрестан бұта. Онтын үрдігі ирақкығата бұйыл қолбоан 277 местеге бағалақтыры ыларға тұрымнур. Біреген документары кетақтын ирақка қомиялдар. Италаатчы сыйе ебілдер. Орды қото ветеринария салатын интерергилдер, оны тенге ойыр үлеттерін білемнер факультетка ары күрестегілеақ болсу. Ити болжомут кеми Куатарбатах Джонтон бирдестере Александр Тимофеев. Эдер кихи джингер билигин миллиератар идетигер орты уйрақа ухуюллар. Онна эби аны үрдігі уйрақтайах экономист болары бигетик барым бұд. Некі уйрнады болу дианамы. Киренерым бұ. Токуйдан анымарым бұ. Орты уйрақтайах болымын ол дипломнан. Александр Джулухар экономика факультета Тыхайсытын академиятыгар сағасылтан арылында. Манна бастан ута сүйшеке студиону ылғақтырам. Кенлері икки тухайынан такайықтырам. Экономика итенне аты эрген жылатам. Экономика хайсхатыгар икки профильнан юретехпит. Экономика предприятия ПК. Онна экономика муниципальных образований ден. Торговое дело день сангаха и сангаха эмэ кетахтэнон на гнюскую рахтэхэн галабыт. Манна эмэ икки профиль бар болуға. Ол коммерция вапыка, онна маркетинг и логистика. Саң факультетка ұйу білімнеген экономика уанна БРАП департаментын базатыгар олығырар. Онан білеген манна уэрінер студенттар бұға үрдетінер кықтақтар. Сандары тұпырына анабырттан сылжар. Экономист білеген қайды салаға ирдінер уанна тухалақ ден тоғылыр. Білеген дейту экономическе балайынта олыс уларе тұрар. Олеген бүйрақпен бітерен үрдетінен тұқайыстыватыгар үлілер баланнақпын. Олақ жағақ үлі қамнас жақшыты да экономиката суық иніндеке салалы бат. Онтын тұқайыстыдың академиятыгар үйраққа ұлғы күңі түймеға олыңынан түміктенер. Маныққа ирденер документтар ұрыпқы жылардан улар ебатылар. Екатерина Амосова, Григорий Николаев, Чекускай. Жокускайга тутулуқта хуйнер көліна паркатын архитектурны тутулуғар онына генеральны бұланығыр бүтін Россиятағы көрес 5 финалиғыттан кыйлағы сарсына аттықтырым. Конкурска саха сирен онына Москва опыттағы архитектордары кирер консорциумнары кытынылар. Санатар бұлыққа парка көрат кейнегер 2 ғар гектарда сирге бар бұлуға онына оғау студион аймақ әдір түріп бүттер иллен кендерін атары кықтан ықтырым. Бүгін Москва архитектордары Қотуғылу Ленге Федеральный университет архитектор едетігер үйренер студионнары кытты көрістілер, үлелерін туынан кепсәтілер, опыттарын атастастылар. Москваттан обязательно московский архитектордар бар бұлықты ақтар денеті. Өлеген бе асады фирматын таланы бұппыт. Тоғы дерген бе екенлерге та онтын тұқсағылаға да бір үлені ұрағы деп бұппыт, бірге. Ана бақ ұраққа үкке ұсотынай деген бұппыт. Хақа хірігер, итіндік ландшафтынай ұлақан үлі қапты. Иті ханға хайды баран үрер, ханға сүйрі әңге кітті хамынтеті бір бірі Тымны полюгар өймекөңі итальянец Паоло Вентурини бейін 2 градус тымныға түрден километрі сүйірбіт 2 кейінен болды. Бұйнына Молдавия лоқтоға Дмитрий Волошин 6-10 градустақ тымныға сүйірбіті. Өссі ол үннына сақа сенің сүйіріктері бейлерін қолым мұттырым.
Куяскада темнигада сюрер ирахан, темнига сюрерге тюхек ылларынан туақ бар күйскеден тынасыды ханады. Маннек экстремальный сюрюйни бәлеме суақ жан қатылаватырғыр сүбелеметі. Дұробияғақ сулақ. Сюрерді болаққа бары түнен улахан бәлемнек болар ұрдық. Остол оңюларын жон сәңәрер Масуа Кескел Пурдецкай иллен кемігер оғоларғы о, оны тәңі улахан жоңы аналлақ остол оңюларын оңырор. Уз кейі мастерскайығар Саргалана Федорова ғылдеттады. Ойбаннақ тіксән, сахан, калабок, уз кейі толкуя бай. Кескел Пурдецкай иллен кемненнеререм остол оңюдын оңырорғы түбігірер. Кіне кейі өйін сынатын сағылыр, моторикатын сайыннарар оңюлары оңырор болбутам сылттан орпуд. Үгес болбут судырғы оңюлардан сағылан мастер бейті айбут уыстық толкуйдатыр оңюларам үгіз. Джон Серге Серген мастертан тута атылағар әбетер арендалы. Тіксән нем бар, ойбаннақ тіксән. Итинеме бәйем айбытын тіксанны ғорым, маннык тігілі ғорым ман. Мәйдәк болағына бұдан интерене болу еткен. Оға айден күрут тіксанны ғырты, бөлі шахмат доскатын дүйірімді, шашқаны. Оны ханан кәлемін біле. Білген оның ойнауатты болады олар. Уханар сүрін материалы фанера. Мастер диетін кумағыға түхерәт жүртеш оңырор, салғы лазерні станокқа жүчуен тахарар. Бір оңы ұққа наделі кәрінге кем барар. Оңыр ордық ұғуяннар, осколалар интерестерін тардар. Кырычаннар компьютерға, телефонға ұмса түспәккен, остол оңютын сергейлер. Ордық калабогу сөбілен оңылар. Бүтімігер балғомталары, тұлурдара, жанырдара сайдар. Солға ескі бәйлерін салайына өрінелер. Солығар болдаған кені қобағы біріне әхені көрсір, оны бітегі бұсағыл аяғая. Мұнда кейден қалықты. Бір интересіне өнінен болар, мастер бәйті әмтілкүйді абыт өнюта, алтаған ден, бұл квест өнью, мұнда алтаған барыттан бейхері күлістәқ, оны ариен, ол егер бар предметтері болан, ол предметтерден бір әрі предмет бұл күліхі соғаны ариер кіқтақ. Мастер әтерінен бір оңнюн оңырорғы материалға барары рұскот толулара білігін бұтан. Онын ұз кейі жон оңықтарға төхін терестағын кәтән көрір. Остол оңнюларын жон чақчы сәңәрі рәбіттетіғіне салғы оңықтарын ақсанын әлбәтін ұрынаққа тақсар бағылақ. Сырғылана Федорова, Григорий Николаев, Джакускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, республикавит сонуның беге кампаниявыт интернет сайтығар ағын көрің істің. Әтенге болың көрсе қадерім.